Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sedikit akan kami bahas bersama sebuah kisah yang kisah ini akan menjadikan kita, paling tidak menjadikan di dalamnya ada banyak ibrah yang terkandung di dalamnya. Satu kisah yang kisah ini berasal dari Nabi Ayub alaihissalam. Beliau Nabi Ayub alaihissalam ketika diberikan suatu ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian yang ujiannya ini sungguh sangat luar biasa, jauh ketika kita semuanya menghadapi bersama. Nabi Ayub alaihissalam diuji oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian yang pertama. Hari yang pertama Nabi Ayub alaihissalam ini, apa yang dimiliki oleh Nabi Ayub yaitu dari peternakannya, perkebunannya semua hancur diserang wabah. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kepada Nabi Ayub dengan ujian di mana Allah Subhanahu wa taala mewafatkan dari apa yang mewafatkan anak-anak beliau, yang di dalam suatu riwayat disebutkan 12 anaknya Nabi Ayub alaihissalam ini meninggal dunia semuanya seketika itu. Kemudian Nabi Ayub alaihissalam ini setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian yang pertama, ujian yang kedua, maka ujian yang ketiga didatangkan ujian yang ketiga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan Allah Subhanahu wa taala memberikan penyakit kusta. Ma'asyiral muslimin, saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tentu bagi kita semuanya bertanya-tanya, berapa lamakah ujian yang Nabi Ayub, yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Ayub alaihissalam. Sebutkan dalam suatu riwayat sampai 20 tahun Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian. Tidak sedikit, wahai saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Namun Nabi Ayub alaihissalam sebagai nabi yang harus kita semuanya anuti bersama, beliau tetap tegar, beliau tidak pantang menyerah, beliau tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian. Sehingga apa yang disampaikan oleh Nabi Ayub kepada istrinya ketika istrinya meminta Nabi Ayub untuk berdoa kepada Allah, wahai Nabi Allah, engkau adalah Nabi Allah, tentunya doa yang engkau panjatkan itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Ayub menjawab dengan sangat lembut, wahai istriku, hari ini Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian yang ujiannya tentunya kalau kita semuanya menghitung antara ujian dengan kenikmatan-kenikmatan yang sudah kita semuanya sudah kita alami, tentunya akan lebih banyak kenikmatan yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semuanya. Sehingga ma'asyiral muslimin, Nabi Ayub alaihissalam ini malu kepada Allah Subhanahu wa taala, kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu lebih banyak daripada ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika 20 tahun Allah memberikan ujian, barulah Nabi Ayub berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala ini menyembuhkan semua dari apa yang diterita oleh Nabi Ayub alaihissalam. Maka ma'asyiral muslimin, ajaban li amri, inna amrahu kulluhu khair wa laysa dzaka li ahadin ilmu. Inna amrahu kulluhu khair wa laysa dzaka li ahadin illa lil mu'min. In asabathu syarru syakara fakana khairul lah wa in asabathu darra sabara fakana khairul lah. Ketika kita semuanya bersyukur atas apa yang telah diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala itu akan memberikan kebaikan kepada kita semuanya, dan Allah itu takjub kepada kita semuanya. Dan ketika kita semuanya itu diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita semuanya mampu untuk bersabar, maka kita semuanya ini akan
dihitung, akan dikategorikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba yang ditajubi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua amal-amalannya itu baik di mata Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ولا جمع مال تغى